pemandangan apa Noi? Nih, ini kucing paling penakut nih, paling penakut sedunia, paling ketakutan banget tuh. Awas ya tuh, punya apa? Dia curiga mulu dia punya apa tuh. Yuk Noi, kita keluar yuk. Takut ya kamu ya? Yuk, mau keluar nggak? Ngeliatin apa Noi? Tuh, waspada mulu nih kalau ini. Wih, rumah masih berantakan, belum bersih. Guling-gulingan deh. Mama lagi nyabutin rumput. Tuh, bentar lagi. Ini malah bantu guling-gulingan, ngotor-ngotorin badannya habis mandi. Tuh, Noi. Apa tuh Noi di mulutnya? Ngapain dia? Itu sampah rumput semua Noi. Noi lagi nyantai, serasa di pantai. Kelihatan dia tiap pagi begini nih, nyantai sambil liatin jalan, waspada. Tuh. Kucing kampung nih, namanya Boy. Dia kalau Noi lagi keluar, dia pasti nyamperin. Ini fansnya Noi nih tuh, kabur dia. Tahu dia kalau Noi keluar pasti datang.